Jo kana te ka penyo ni a Christopher uti parliament kono puruti mwaka bit chicken wa kong ki wa uti kono donga to ti mwaka piara reo kong me ka Christopher kara wa kenen lok pa jo eno ni lok ma pe ubitiu pengo miara Christopher a go ke parliament Christopher koma ke ngich Christopher koma ke ngich Christopher koma ke ngich kit maro bao chweo en kere tep mi politics kero beri parliament mwaka mia light padwane peramo beru rom ki light padwan ano donga to ngich chaka ngija ni pi beja chai ma ngich mano pe mate beri charo dek ma ngich manongo tromo beru ki kolera ki tuoye ngich kwa miyo la bolle ku beri tidu puonye magutiu dwe ang'wen abich muchara gi peke en ne tich pa MP en no MP ngich pero mo kati ki loki ker ka kati ki loki pe mielo wa kom ng'ato mo ke ken la bol mi ario daktari tie ku beri magutiu dwe ang'wen abich magi goy dok chim bot ana ye kon ana pe parliament en no area MP ngich kero wa paska menya dok remene berok liet lo pa Christopher ngichoka ngijani bi gudi gang waraja ta MP duone ngich ka gudi mamero government mi Uganda duon MP ngich ka gudi mamero twako local government duon MP peke in la tera la remi chako beru boya fi alesini network chako beru ki boya fi alesini ngichoka ngijani pi makuri mitera ni peke kome la tela miru ngat ma logo pidano miru ngat ma chui pitwer padano miru ngat ma nuka gin ma diu kaka duana kati ye chala nena kiti tongo buaya chuli we duana kati ma duana bene ki waro duana ki mer kiti menu la tela miru kati inano loka balalo tika diu tano kitika timene ki wilo ngom kwaro miara duana la tela kati eno no ipade bu ma ene wa meya jaro chiko kui ma bin miara wa lo bene wanga wa loyo kita wa chwe ke dana ngeo pe dok dana tamni o donga to o bi beru pe parliament ya ka wor choko gang kite kolo kui ni wa bi loya an paro mede ki choko gang kite mano kura kom MPTA ku bedar ko ara chim MP guri lawa or ya lawa ya pe ko kuna MPTA ni so ngi choka ngi jani pi mier in fact no benon mier no aya ki para mena ye aya mo kwa ki da bodan tichi an patwero tichu ngayako gen tiga timo parliament ber jalo wota lielo la nya Jacob ben ngi gitimo parliament jalo pen mo mane pai equal to 22 plus 7 donc itimi no en duon luak ikarama anati MP projects mo aywa pa de o wa pa de town no nen town ku beri kong indo I word pa de ku beri chawa chiel I romo no ani street chiel ki nyime wa nge wengin iti kenno pa de do do buo gangling on tik en miere ki kwany MP ka kwanya ki office petwero miere be pu bin ka chu pe ke bin ka reno wi ilok mi movement ni ko gen movement ki go be anati ka bin independent presidential candidate mo position ma ati ka chwa ne peke we kor mi movement gang pa de ki yer tera ma pe ngi choka ngi ni pi ngi ja ki kwanyeo ki buk pa de chu